Массо а хӀума дуьненахь хийцалуш ду, дерриге а керла юкъадаьлла вай заманлера башха ду. Амма куьпчийн болх 1000 шо хьалха ма-хиллара кхин хийцабалаза бу. Кхера-пхьегӀаш еш болу пхьераш дуккха а бӀеннаш шерашкахь кхиъна сацкъаран къайленашка. Уьш Ӏемина церан тайпанаш билгалъяха а, тӀе сирдилла, тайп-тайпана кепаш йолу хӀуманаш ян а. Сацкъар кечбаран уггар аттачу барамех, шайн кӀоргерчу хаарех, ойланехь кхоллалучу суьртех пайда а оьцуш, цара кхоьллина бакъ йолу искусствон исбаьхьа хӀуманаш. Иштта хийца ца луш, ца йовш и искусство тахана а лараме хиларо гойту, гуттар а оьшуш ца хилча йиш йоцуш иза хилар. Цундела хазахета тахана и болх вай махкахь а бевзаш, безаш, иза кӀоргера Ӏамийна юхаденбина пхьар волуш. Иза Наурский кӀоштара Савельевский станицера Апаев ИбрехӀим ву. Бакохь вехаш евзина цунна и говзалла уллера. Болх суна хӀара Бакохь бевзина бу. Ӏама со Гуьржийчу Ӏамийна ву. Ӏама ас хӀара цхьана 5-6 шарна Ӏамийна бу цигахь. Юха цӀа веана, иштта кхузахь болх бан а ду-кх ас и цхьа 5-6 шо. Теори-м цхьана шина-кхаа баттахь Ӏамор ю, но практика еза кхузахь. Шена хьалха и говзалла йовзале ИбрехӀима кхин яра дахаран планаш. Куьпчийн болх бевзаш я и бийр бу аьлла дага а ца деанера цунна. Вообще спортсмен вара со, бывший, по классике. Цига бороться деш лелаш Баку. Цига травмироваться а дина, цига больнице висар нисделира со цхьана баттахь цига. Юха цигара тоже борцаш, азербайджанцаш, соьца леташ хилларш, навещать веш со больницехь, цара ухаживать деш. ТӀаккха вевзина, шолгӀа тӀом белира-кх вайн, 2000 бере. ХӀетта юха дӀавахара со царна тӀе. Тхайн тоже жим-жимашта спортом дӀа а лелаш юха. И гуьржи вара цига хьаоьхуш царна, уьш яхьаш, цветочница яц, шаьш дезгаш лелош бара уьш. Хьаоьхуш, хьаоьхуш юха сан накъосто цунна предложение йира, иштта цех хьаеллайта вай кхуза аьлла. ТӀаккха реза а хилла, юха цуьнца царна и цех еш дац, гуьржичуьнца царна, цунна йисте лелаш гӀо деш. Ну, хӀетте ойла еш ван вара со, хӀинца Ӏама а сайн, юха тӀаьхьалоне. И вот яйина, эццахь юха накъостица къамел дина, иштта давай со Ӏамавала аьлла. Цо хьайна луург де аьлла, иштта Ӏемира со цуьнца царна. Суна хӀара болх дуьххьара оцу мастеро беш тӀе гӀоттал гина суна, а кхин суна хӀара болх я буьйцуш, я беш гина бацара суна. Просто хазбелла дукхах берг болх бац. Иштта сайга хӀара балур бу аьлла. Цхьа принципиальный. Ӏемира-кх со, юха хаза а делира суна хӀуманаш дӀаволалчул тӀаьхьа. Историно вайга схьакхачийначу хаамашца дуьххьарлера сацкъарш еш хилла пхьегӀаш экаме а, тӀадо йиш йоцуш хилла. Царна чохь буьртиг ялта а, кхидолу декъа сурсаташ а лардеш хилла. Хенан яхалла, цхьа ларамца цӀе ягийна хиллачу меттера юкъ дӀайоккхуш, цу юкъахь нисбелла сацкъар тӀулг санна чӀагӀбелла карийна. ХӀетахь дуьйна адамаша пхьегӀаш цӀергахь етта йолийна. Шеко йоцуш иштта хӀуманаш ян лууш дукха хир бу, амма оцу белхана тӀеверза дукха ирс оьшу. ИбрехӀим ПхьалгӀичохь схьагуш масийттачарах ю. Эца а мегаш ю, ям ю, ну, еза ю уьш механа хьо эца волавелча. Вуьшта ас айса йина ю-кх уьш цигара образецаш, схема, сайн сурт хӀума а даьккхина, Бакура хьаеара ас и сурташ. Схема иштта начертить йина. И айса собрать йира-кх ас уьш. Поппар куьйган аьхна гӀирс бу. Цунах цхьа хӀума ечу хенахь хуьлу кхачам бацарш дӀадаха хала дац. Делахь а чарх гонна тӀехь еш йолу хӀума боккъал дика, исбаьхьа, нисъеллий тидаме лаца дезаш дуккха хӀуманаш ду. СацӀар мел коча бу я онда бу, го мел сиха хьийза, куьйгаш мел кӀеда, мел лело деза. Цундела чархаш вовшахтохарал совнах кху балхана оьшуш латта а, диканиг къасто хаа деза. Вай ламан латта ду-кх, вай местный хребет ю, кху Нохчийчуьра Даби-Эвлара латта ду и дам. Эццара дӀаболалуш бу-кх вай и лам. Эцу лам тӀера, и почти дика хьаьжчахьана, оцу лам тӀера латтанигаш ду-кх вайн. Сланец ду-кх иза, оцу сланец, сацкъар латта олу цунах. А хӀун дика ду оцу латте именно хӀинца цигара? Оцу латте иза жирный а ду, вязкий а ду иза. Юха плотность чӀогӀа а ю цуьнан. ХӀинца еттича чӀогӀа, чӀагӀалла, плотность олу-кх цунах, хи чекх ца даларна, эккха ца яккхарна. ЧӀогӀа ду-кх, любой агӀо ахь иштта дӀасаттича, хьасаттича форма яц, фигура яла цуьнца. Жирный ду. А кхуза окху тхан районера полностью, окху районе чекхваьлла со. Мегаш дац, песчаный латта ду, кхузара дерг дуй, цхьа кварцевый гӀум олу цунах, подобие этого гӀум йоккху латта. Иза жирный дац, иза трескаться дан. Иштта оцу хӀуманна ши-ши разница оцу латте. Куьпчийн болх иза кхабанаш кечдар бен кхин бац аьлла хетарг нийса вац. Сацкъар хьалха вай ма-аллара чӀогӀа аьхна гӀирс бу. Цунах сурт дало, бакъду, атта кагдан кхерам болуш, леррина лардан дезаш хуьлу иза. Амма дина даьлча исбаьхьа хаза хуьлу. Цунах кхин а берийн тайнигаш, тайп-тайпана сувенираш яло. Ма-дарра аьлча, сацкъар хӀуманаш яр самукъане болх бу. Бакъволчу суртделархочун дика гӀирс а бу. Амма белхана оьшу поппар кечбар а атта гӀуллакх дац, иза хан, хаарш оьшу гӀуллакх ду. Иза полностью хӀинца хьо поппар арахьара дийна схьа и латта чу а деана, хӀинца и кечво хьуна кхо де деза, кхо де, чтобы юха хьан кечий болх дӀаболо, латта кечдан, кхо де деза-кх цига. Сацкъар тайп-тайпана беснаш товш хуьлу, ткъа церан дикалле башхаллаш пхьеран дика евза. Ялх-ворхӀ тайпа бу и сланецан, ас книги тӀехь ешара. Цу тӀехь ду-кх ялх-ворхӀ тайпа. Серый, белый, жёлтый, красный, светло-розовый, разный ду уьш. Да церан разница хӀун ю аьлча, и белая глина ю, иза каменная глина, именно хӀинца, аьлла-кх цунах хӀинца. Вообще чӀогӀа градус еза цунна печки чохь айа. Но и еттинчул тӀаьхьа иза как бы, ца аьлла-кх вай, антиударный, иштта тайпа чӀогӀа глина бу и кӀайниг. А кхидӀа практически разница яц. Просто дӀа еттинчул тӀаьхьа цветаш разница хила церан, серачун кӀай цвет хила еттинчул тӀаьхьа. А цӀечун цӀаро цӀе Ӏаьржа цхьа, ши-ши цветаш меняться дар доцург, кхин церан разница яц, цхьа сланец бу кхин. Куьпчи иза архитектор, дизайнер, историк, археолог, физик, химик а ву ала мегар ду. Мел леррина болх бан беза тӀехьаьжча бӀаьрла боцчу сацкъаран хазалла дӀагайта. Я цкъа йина йолчу хӀуманах терниг ян езаш Ӏалашо лаьтташ хилча хӀун дан деза? Шегахь долчу хаарша тидаме хиларо бен гӀо дийр дац цунна бакъволу пхьар хила. Пхьеро кечбо сацкъар, схьахадабо шена оьшучул, чархан гона тӀе а буьллий, пхьеран куьйгаш аьллагдеш схьагучуяла йолу кхаба я кхин пхьегӀа. Хила еза кеп и схьаэцна яьлча, гона тӀера бутӀачу серца схьахадайо. Пхьеро говза лелочу куьйге, цо ечу хӀумане хьоьжуш а самукъане хуьлу. Ткъа муха Ӏалур ву иштта хӀума ян ша а ца гӀерташ, шен таронаш йовза ца хьожуш, шен куьйга цхьаъ ян ца гӀерташ? Схьа а елира сом. Адамийн уггар боккха кхиам бу хӀара куьпчийн чарх яр, хӀунда аьлча хьалха хӀара чарх юкъаялале адамо еш йолу хӀума сеттина а, гома а, мух-муха а хилахь, хӀинца аьтту бу еш ерг иштта горга, шера а, хаза а ян. Цул совнаха хан кӀезиг йолу кху тӀехь хӀума еш. Йина яьлла пхьегӀа хӀинца а кӀеда ю, цундела иза екъаялийта хӀоттайо. Екъалуш цхьа кӀира хан дӀайолу, ткъа цул тӀаьхьа пеша чохь йотту. Еттинчул тӀаьхьа хуьлу цунах кхийра пхьегӀа. Еттина яьлла пхьегӀа хаза бос оьций дӀахӀутту. Амма кхин беснаш долуш езахь, басар тоьхна кечдан йиш ю. Иштта кечйинарш пеша тӀе хӀитто мегаш хир яц. Чохь юург я билгалъяьккхинарг басар ца тухуш юьту. Кхузахь ала деза, иштта пхьегӀаш чохь йина юург а мерза хуьлу. Царна чохь лаьттина хи адаман пайденна ду. Билгалдаккха лаьа, хӀара болх хаза бу, амма хьаьнга а тӀелаьцна дӀакхехьалуш бац. Дукха боху ИбрехӀим волчу Ӏама луурш, шен хаарш хазахетарца дӀадала пхьар кийча а ву, амма церан ойла сиха хийцало. Сиха кӀордай дӀабоьлху иштта, цхьа шозза там, иштта через 2 дня, неделю один раз хьалелаш-м ду бераш. Бераш аьлча баккхий нах бу, сол баккхий нах бу. Мукъа бераш ду, сан хеннара нах бу, иштта лела, но цхьа любительский али цхьа хьа а богӀуш, шайн там, иштта папушка егбай, кхин шен гӀукхунна ца хиллехь, шега балар бац али, дӀавоьду. Цхьа усердно хьа тӀе а веана, Ӏемаш. Ткъа шиъ-кхоъ ву-кх сан, цхьа конкретно дац сан. Бераш ду уьш там, 10 шо, 12-13 шо кхаьчна подросткаш аьлла сан. Иштта болу бераш Ӏамош ву со. Берийн кхиазхойн туризман краеведенин центрехь бераш Ӏамош ву ИбрехӀим. Бакъду, тхан съёмочный группа церан занятешна тӀе ца нисъелира, амма бераш бина белхаш гира. Ша тайпа бу берийн белхаш. Центран директора лакхара мах хадабо ИбрехӀиман тӀеверзарна. Апаев Ибрагим у нас работает сравнительно недавно, но его уникальное ремесло, уникальный талант как бы нас связывает с прошлым. И мы через его, значит, творчество, через его искусство, даже можно сказать, мы прикасаемся к прошлому и тем самым, ну, становимся богаче, понимаем, откуда мы родом, корни наши откуда. С учащимися он работает, и, значит, сейчас очень много, значит, новых технологий, интернет, который не только, значит, помогает в чём-то, но и вредит. А это, значит, его работа, она, ну, как бы, на подрастающих, значит, наших детей воспитывает на опыте наших предков. Нагахь санна вай къоман шира заманахь дуьйна куьпчийн говзалла шуьйра яьржина хиллехь а, цхьацца бохамаша оцу балхах юкъадаьхна хан елира вай. ХӀинца ИбрехӀим санна болчу говзанчаша юхаденъеш ю иза. Бакъду, кхиамаш цу тӀехь ИбрехӀиман алсам бу. Ткъа вай турпалхочун шенна а кхоллараллин новкъахь пайда хуьлу шен тӀеверзарх. Сайн свободное время ю-кх, сан сагатта ца виту-кх со кху. КхидӀа ма дан а дац. Долу, самукъадолу. Юха. ХӀара болх бахьана долуш, выставкашка лела, выезжать дан, нах бевза. Иштта ду-кх. Сацкъар ца болбеш сапаргӀат долу, хилла цатам, халахетар дицло, ерриг ойла шен куьйга кӀел кхоллалучу исбаьхьаллина тӀеверза. Цундела оцу гӀирсах хӀуманаш яр иза инзаре тӀеверзар хилла ца Ӏаш, дика садоӀийла, самукъане хан дӀаяхьар ду. ХӀунда аьлча пхьеро шен куьйгина кхаба, кад, башхаб, кхин шайх тернаш кху дуьненахь хир а йоцуш башха ма ю.